Kapisanangan kumangawid at tapinay, ngaran ko na po, isikar mendusa mantad kampung Dudar, Kota Belud. Ngaran na po da sinding ko da patanduan ko PMLDO da bay na diti nga iretan da bentugan sinding. Ngaran boras na pagsuay nga iretan da pertandingan ka. Sarita na po da sinding ko diti nga karait na da PMLDO. Manahak da kasiwatan da sukadwago ngawi na mimparagat tay ka itkano manupod sinding-sinding ditaw nga sanong. Pamusarahan ko na po da PMLDO diti nga asanong kapiya iso himpoon da sukadwago it mimparagat na manupod sinding-sinding ditaw nga sanong. Isa pason ko kumaten sanan akala tay ko kamanang da pialaan diti nga akon ko tipong da pialaan diti nga iso pagumbalan ang pangunsuban da tay sanan sukadwago it manupod sinding-sinding itaw nga sanong ang kalihis da ginawad ang makikinangaw. Mikalansanan ko PMLDO pati lambuson no at ababayan diti gisom sa gigisom manahak da kasiwatan sukadwago ngawi dat mimparagat manupod sinding-sinding dit tanga sanong ang kalihis. Hirina mantadago sikar medusa kapisanangan hinakopo.